Ntori gochora, ntori gochaya, nigo togwancha na gekogera togochaka buna iga. Chiburaburu nigo chiaenekigwa rituko ria rero ase ensemo y'amariba Kiogoro ase ebunge ya Nyaribari Chache ase ekaunti ya Kisii ase egeka abwo ase togoteba bange komoenia omong'ina Esther Tong'i oyio ore ng'ina oyokabeire omojumbe omokoro o Nyaribari Chache omosike Richard Tong'i Rituko ria rero eye nigo yairera ebirero ebio koratenena ase egeka kobwatekana ne chitobauti echi chiaenekigwa ase chinkwana chi'abakuani baenga ase ensemo eyio buna Daniel Ontiri agotomanya. Omoyega bw'okomoenia mama Esther Kemunto Tong'i oyio ore mama omwabo omobunge omokoro bw'ensemo iga. Mosike Richard Tong'i nigo rituko ria rero okoreka ase ensemo y'amariba. Ime y'ewodi ya Kiogoro ase ekaunti ya Kisii. Omobaro omonene bw'obomenyi nigo oikerena nabarai korwa ase chinsemo ao ao. Neamate yenye gosira yasaberwa oboremu nabarai ba kemoika. Magega y'amarandia koera chiburaburu nigo chiachaka koenekigwa. Koirera ebirero ebi iga gotenenigwa ase egeka. Rora buna omosa oyo iga agoakwa enkundi. Aiga nigo akoreka chingaki omwaziri omokoro bwe chisemi omosike Ezekiel Machogu atenena ario korwa enkwana yaye kobwatekana ne chitabauti chia gesiasa gati ya baria bakobwatesia eserekari na baria bakoyepinga. Ne chingaki echio omobunge o bono omosike Zairi Janda osoka na kogenda ne chingaki echio abateneneri b'omoyega basaba obotoereru na omoyega oyio ogendererigwa ne chinkwana. Na abange bamokagera omosike Janda ase okoroberia chiburaburu echio, boigo ase siasa chia Nyaribari Chache. Abanyaribari komoranche rituko ria rero, Moribare, igo twairanie omwando oito. Rero igo twairanie omwando oito. Inche nomomura, inche nomomura ogwete eramani. Momanyete motogo bagwete eramani? Ekero okomocheria amani nigo agochemuka. Erio emekoono eye narorire iga aiga buna omogaka, ekiagera emekoono buna eye iga togwenereti gwancherwa gosoa ase egesaranse ki'abagaaka, nonya goikera komookera eye. Eye nemekoono etagwenereti gwancherwa igaa Gusii, etagwenereti gwancherwa igaa Nyaribari. Abanyaribari mwaterereti, kuteleza sio kuanguka. Mokogorora. Akarora inche buna amaiga mane arure amanyinga ase esegi yagenderete iga abwo, na inche buna omong'ina, mong'ina tari korwanigwa. Nonya nabo ase egekaro nabamenyi be chinsemo ao ao y'amagoroba ya rero. Mosike Janda nigo eegerera na kwerusanania ase chinkwana echio. Oriire gochia kobeka omokia ase emeremo na koraa ase ebipindi bibere bire bosio buna omobunge bw'ebunge ya Nyaribari Chache. Mtoto yako mdogo na ni kama ndugu yako mdogo, wewe ni heshimu, mimi ni kiongozi, hata kama mimi ni kijana, mimi ni mzazi kama vile wewe ni mzazi, na huwezi kutuambia ati sijui ati, ati wheelbarrow imepata pancha na, na watu watoke kwa William Ruto, na wewe mwenyewe mtoto yako ako jikoni ya William Ruto anafanya kazi huko State House. Nyaribari Chache, William Ruto, Zairi Janda, Mama Donya, Zairi Janda, William Ruto. Nkorobothere egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii, ritere nengorokwo Daniel Ontiri.